Rulla. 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 Glæpur. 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 Jafnvægi. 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 Dæmi. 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 Líka. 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 Milljónir. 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 Höfuðborg. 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 Gestur. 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 Tilheyra. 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 Yngri. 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 Rúlla. Rúlla. Glæpur. Glæpur. Jafnvægi. Jafnvægi. Dæmi. Dæmi. Líka. Líka. Milljónir. Milljónir. Höfuðborg. Höfuðborg. Gestur. Gestur. Tilheyra. Tilheyra. Yngri. Yngri. Vondur. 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 Samningur. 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 Skipa. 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 Þó. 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 Þó.
Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Sal. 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 Ferð. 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 Ættingi. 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 Fjórðungur. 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 Höndla. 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 Vondur. Vondur. Samningur. Samningur. Skipa. Skipa. Þó. Þó. Slaka á. Slaka á. Sal. Sal. Ferð. Ferð. Ættingi. Ættingi. Fjórðungur. Fjórðungur. Höndla. Höndla. Feimin. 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 Pilla. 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 Hrópa. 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 Nauðsynlegt. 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 Meða. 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 Blokk. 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 Reikistjarna. Reikistjarna. Reikistjarna.
Reikistjarna. Augnablik. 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 Banka. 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 Feimin. Feimin. Pilla. Pilla. Hrópa. Hrópa. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Meða. Meða. Blokk. Blokk. Reikistjarna. Reikistjarna. Augnablik. Augnablik. Banka. Banka. Undirstöðu. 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 Óvart. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Húsgögn. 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 Leið. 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 Nó. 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 Sigla. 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 Svipað. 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 Skjóta. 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 Ákæra. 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 Undirstöðu. Undirstöðu. Óvart. Óvart. Brjóta saman. Brjóta saman.
Húsgögn. Húsgögn. Leið. Leið. Nó. Nó. Sigla. Sigla. Svipað. Svipað. Skjóta. Skjóta. Ákæra. Ákæra. Lyf. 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 Æsku. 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 Kasta. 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 Tevja. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Fyrirtæki. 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 Viss. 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 Áskorun. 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 Minka. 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 Mistakast. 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 Lyf. Lyf. Æsku. Æsku. Kasta. Kasta. Tefja. Tefja. Annars staðar. Annars staðar. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Viss. Viss. Áskorun. Áskorun. Minka. Minka. Mistakast. Mistakast. Jarða.
Jarða. Jarða. Jarða. Á. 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 Ramma. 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 Sett. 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 Kanski. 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 Vafi. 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 Hækka. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Verski. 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 Breið. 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 Jarða. Jarða. Á. Á. Ramma. Ramma. Sett. Sett. Kanski. Kanski. Vafi. Vafi. Hækka. Hækka. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Verski. Verski. Breið. Breið. Stigi. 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 Bending. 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 Her. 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 Markfalda. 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 Markfalda.
Samþykkja. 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 Náungi. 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 Ljóð. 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 Venja. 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 Þóku. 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 Snjallt. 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 Stigi. Stigi. Bending. Bending. Her. Her. Markfalda. Markfalda. Samþykkja. Samþykkja. Náungi. Náungi. Ljóð. Ljóð. Venja. Venja. Þóku. Þóku. Snjallt. Snjallt. Lyfta. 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 Sársauki. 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 Brúðkaup. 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 Tækifæri. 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 Kallkyns. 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 Aftur. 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 Kæru. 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 Herferð. Herferð. Herferð.
Herferð. Ýmsar. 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 Jafnt. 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 Lyfta. Lyfta. Sársauki. Sársauki. Brúðkaup. Brúðkaup. Tækifæri. Tækifæri. Kallkyns. Kallkyns. Aftur. Aftur. Kæru. Kæru. Herferð. Herferð. Ýmsar. Ýmsar. Jafnt. Jafnt. Drulla. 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 Eiturlyf. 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 Festa. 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 Blindur. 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 Keppinautur. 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 Fullorðinn. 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 Dagblað. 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 Hlut. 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 Staða. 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 Mannfjöldi. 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 Drulla. Drulla. Eiturlyf. Eiturlyf. Festa. Festa.
Blindur. Blindur. Keppinautur. Keppinautur. Fullorðinn. Fullorðinn. Dagblað. Dagblað. Hlut. Hlut. Staða. Staða. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Rödd. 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 Þunglindi. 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 Pottur. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Útskýra. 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 Örlítið. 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 Duft. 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 Herin. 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 I gegnum. I gegnum. I gegnum. I gegnum. Einmitt. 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 Rödd. Rödd. Þunglindi. Þunglindi. Pottur. Pottur. Skiptast á. Skiptast á. Útskýra. Útskýra. Örlítið. Örlítið. Duft. Duft. Verin. Verin. Í gegnum. Í gegnum. Einmitt. Einmitt. Vaxa.
Vaksa. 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 Eitur. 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 Opinber. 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 Staðbundin. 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 Hæpni. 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 Járn. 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 Heil. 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 Tungu. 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 Frelsi. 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 Búast. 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 Vaksa. Vaksa. Eitur. Eitur. Opinber. Opinber. Staðbundin. Staðbundin. Hæpni. Hæpni. Járn. Járn. Heil. Heil. Tungu. Tungu. Frelsi. Frelsi. Búast. Búast. Umfang. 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 Fara. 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 Íbúð. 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 Markmið. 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 Markmið.
Passa. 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 Þorp. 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 Duglegir. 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 Flæði. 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 Verslun. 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 Fast. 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 Umfang. Umfang. Fara. Fara. Íbúð. Íbúð. Markmið. Markmið. Passa. Passa. Þorp. Þorp. Duglegir. Duglegir. Flæði. Flæði. Verslun. Verslun. Fast. Fast. Sérstniðin. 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 Skin. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Öld. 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 Op. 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 Járnbrautum. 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 Engin. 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 Trope. Trope. Trope.
Trope. Medal. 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 Tónalegur. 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 Sérstniðin. Sérstniðin. Skin. Skin. Halda áfram. Halda áfram. Öld. Öld. Opp. Opp. Járnbrautum. Járnbrautum. Engin. Engin. Dropi. Dropi. Meðal. Meðal. Tónalegur. Tónalegur. Veðurfar. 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 Framtíð. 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 Röð. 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 Vængur. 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 Rökrétt. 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 Undarlegt. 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 Sturtu. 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 Skemmtun. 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 Sekur. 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 Klárt. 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 Veðurfar. Veðurfar. Framtíð. Framtíð. Röð. Röð.
Vængur. Vængur. Rökrétt. Rökrétt. Undarlegt. Undarlegt. Sturtu. Sturtu. Skemmtun. Skemmtun. Sekur. Sekur. Klárt. Klárt. Mars. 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 Rót. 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 Framundan. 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 Gildi. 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 Myth. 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 Brána. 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 Yfirborð. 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 Veðja. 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 Skjal. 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 Mars. Mars. Rót. Rót. Framundan. Framundan. Gildi. Gildi. Bob. Bob. Mið. Mið. Brána. Brána. Yfirborð. Yfirborð. Veðja. Veðja. Skjal. Skjal. Bráð.
Bráð. Bráð. Bráð. Niðurstaða. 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 Upphátt. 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 Mikill. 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 Endanleg. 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 Tapa. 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 Skifta. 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 Himinn. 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 Hætt. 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 Smiður. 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 Bráð. Bráð. Niðurstaða. Niðurstaða. Upphátt. Upphátt. Mikill. Mikill. Endanleg. Endanleg. Tapa. Tapa. Skifta. Skifta. Himinn. Himinn. Hætt. Hætt. Smiður. Smiður. Menning. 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 Nemandi. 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 Finnst. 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 Vista. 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 Vista.
Romantisk. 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 Tui. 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 Down. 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 Arme. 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 Sampant. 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 Líkamlegt. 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 Menning. Menning. Nemandi. Nemandi. Finnst. Finnst. Vista. Vista. Romantisk. Romantisk. Tui. Tui. Døgn. Døgn. Ærme. Ærme. Samband. Samband. Líkamlegt. Líkamlegt. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Heiðarlegur. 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 Flugmaður. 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 Skoða. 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 Hæfileika. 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 Viðvörun. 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 Þjóð. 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 Útskrifast. Útskrifast. Útskrifast.
Útskrifast. Minniháttar. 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 Öðlast. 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 Draga úr. Draga úr. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Flugmaður. Flugmaður. Skoða. Skoða. Hæfileika. Hæfileika. Viðvörun. Viðvörun. Þjóð. Þjóð. Útskrifast. Útskrifast. Minniháttar. Minniháttar. Öðlast. Öðlast. Þykkt. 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 Vonsvikin. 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 Heila. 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 Vitlaus. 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 Undra. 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 Eiga. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Hugrekki. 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 Hósti. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Þykkt. Þykkt. Vonsvikin. Vonsvikin. Heila. Heila.
Vittlaus. Vittlaus. Undra. Undra. Eiga. Eiga. Bæta við. Bæta við. Hugrekki. Hugrekki. Hósti. Hósti. Taka þátt. Taka þátt. Sviði. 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 Ull. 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 Varla. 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 Árás. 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 Ámilli. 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 Kurteis. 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 Rétt. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Óformlegt. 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 Traust. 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 Sviði. Sviði. Ull. Ull. Varla. Varla. Árás. Árás. Ámilli. Ámilli. Kurteis. Kurteis. Rétt. Rétt. Hér að framan. Hér að framan. Óformlegt. Óformlegt. Traust. Traust. Útsending.
Útsending. Útsending. Útsending. Þekki. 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 Beint. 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 Tvisvar. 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 Hátt. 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 Hreiður. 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 Sterkan. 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 Leiða. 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 Kveiti. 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 Innan. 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 Útsending. Útsending. Þekki. Þekki. Beint. Beint. Tvisvar. Tvisvar. Hátt. Hátt. Hreiður. Hreiður. Sterkan. Sterkan. Leiða. Leiða. Kveiti. Kveiti. Innan. Innan. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Snúa. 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 Skuggi. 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 Met. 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 Met.
Gott. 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 Þvottahús. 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 Sjóða. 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 Virðingu. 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 Saga. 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 Fjall. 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 Hætta við. Hætta við. Snúa. Snúa. Skuggi. Skuggi. Met. Met. Gott. Gott. Þvottahús. Þvottahús. Sjóða. Sjóða. Virðingu. Virðingu. Saga. Saga. Fjall. Fjall. Hvar. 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 Þyngt. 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 Viðurkenna. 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 Þægilegt. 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 Vináttu. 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 Til. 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 Höll. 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 Æfa. Æfa. Æfa.
Æfa. Heilsugæslustöð. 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 Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Hvar. Hvar. Þyngt. Þyngt. Viðurkenna. Viðurkenna. Þægilegt. Þægilegt. Vináttu. Vináttu. Til. Til. Æfa. Æfa. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Sækja um. Sækja um. Útsýni. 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 Öðruvísi. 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 Máttur. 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 Sljór. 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 Merkja. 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 Sjúkdómur. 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 Góðgerðarstarf. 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 Vandræði. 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 Undirbúa. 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 Útsýni. Útsýni. Öðruvísi. Öðruvísi. Máttur. Máttur.
Sljór. Sljór. Merkja. Merkja. Sjúkdómur. Sjúkdómur. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Vandræði. Vandræði. Undirbúa. Undirbúa. Frekar. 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 Krukku. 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 Lofa. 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 Eðlilegt. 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 Áhuga. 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 Sýnisort. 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 Náttúran. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Samtals. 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 Risastórt. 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 Frekar. Frekar. Krukku. Krukku. Lofa. Lofa. Eðlilegt. Eðlilegt. Áhuga. Áhuga. Sýnisort. Sýnisort. Náttúran. Náttúran. Nú þegar. Nú þegar. Samtals. Samtals. Risastórt. Risastórt. Heyrnarlaus.
Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Hamingjusöm. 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 Menta. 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 Þróa. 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 Sveifla. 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 Hita. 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 Hryllingi. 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 Skordýr. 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 Vakna. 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 Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Menta. Menta. Þróa. Þróa. Sveifla. Sveifla. Hita. Hita. Hryllingi. Hryllingi. Þögn. Þögn. Skordýr. Skordýr. Vakna. Vakna. Skipstjóri. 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 Dómari. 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 Back. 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 Skuld. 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 Skuld.
Sérstaklega. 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 Berg. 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 Hrættur. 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 Kostur. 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 Þreyttur. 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 Hrár. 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 Skipstjóri. Skipstjóri. Dómari. Dómari. Skuld. Skuld. Sérstaklega. Sérstaklega. Berg. Berg. Hrættur. Hrættur. Kostur. Kostur. Þreyttur. Þreyttur. Hrár. Hrár. Ævintýri. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Heppnast. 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 Heilla. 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 Brenna. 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 Reglulega. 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 Nokkrir. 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 Heimskur. Heimskur. Heimskur.
Heimskur. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Haf. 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 Ævintýri. Ævintýri. Gisti heimili. Gisti heimili. Heppnast. Heppnast. Heilla. Heilla. Brenna. Brenna. Reglulega. Reglulega. Nokkrir. Nokkrir. Heimskur. Heimskur. Átta sig á. Átta sig á. Haf. Haf. Fær. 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 Stoltur. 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 Huga. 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 Batna. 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 Sovandi. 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 Mitti. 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 Eiður. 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 Einmana. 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 Festi. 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 Hugur. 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 Fær. Fær. Stoltur. Stoltur. Huga. Huga.
Batna. Batna. Sovandi. Sovandi. Mitti. Mitti. Eiður. Eiður. Einmana. Einmana. Festi. Festi. Hugur. Hugur. Tilkynna. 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 Svæði. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Óvinur. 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 Aldrei. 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 Efni. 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 Verð. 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 Verkalýðsfélag. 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 Netto. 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 Hætta. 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 Tilkynna. Tilkynna. Svæði. Svæði. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Óvinur. Óvinur. Aldrei. Aldrei. Efni. Efni. Verð. Verð. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Netto. Netto. Hætta. Hætta. Spjall.
Spjall. Spjall. Spjall. Ákveða. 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 Sandur. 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 Rautt. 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 Þótt. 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 Einkennisbúningur. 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 Satt. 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 Lána. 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 Lace. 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 Maga. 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 Spjall. Spjall. Ákveða. Ákveða. Sandur. Sandur. Rautt. Rautt. Þótt. Þótt. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Satt. Satt. Lána. Lána. Laus. Laus. Maga. Maga. Stormur. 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 Fagna. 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 Tilhneigu. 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 Boye. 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 Boye.
Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Tilgangur. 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 Byrja. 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 Fræ. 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 Ríkisborgari. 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 Strönd. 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 Stormur. Stormur. Fagna. Fagna. Tilhneigu. Tilhneigu. Bogi. Bogi. Í staðinn. Í staðinn. Tilgangur. Tilgangur. Byrja. Byrja. Fræ. Fræ. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Strönd. Strönd. Klifra. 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 Skína. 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 Nál. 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 Sérstakt. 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 Kvíða. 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 Flókið. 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 Ástæða. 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 Tilraun. Tilraun. Tilraun.
Tilraun. Laun. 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 Skartgripur. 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 Klifra. Klifra. Skína. Skína. Nál. Nál. Sérstakt. Sérstakt. Kvíða. Kvíða. Flókið. Flókið. Ástæða. Ástæða. Tilraun. Tilraun. Laun. Laun. Skartgripur. Skartgripur. Uppbygging. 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 Staður. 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 Rafmagns. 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 Byrði. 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 Dómi. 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 Samskipti. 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 Eðli. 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 Erfitt. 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 Minnstur. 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 Þétt. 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 Uppbygging. Uppbygging. Staður. Staður. Rafmagns. Rafmagns.
Byrði. Byrði. Dómi. Dómi. Samskipti. Samskipti. Eðli. Eðli. Erfitt. Erfitt. Minnstur. Minnstur. Þétt. Þétt. Sjón. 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 Mögulegt. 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 Bardagi. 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 Snyrtilegur. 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 Birtast. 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 Ford. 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 Neta. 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 Aðgerðalaus. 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 Forðast. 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 Vinna. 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 Sjón. Sjón. Mögulegt. Mögulegt. Bardagi. Bardagi. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Birtast. Birtast. Ford. Ford. Neta. Neta. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Forðast. Forðast. Vinna. Vinna. Aðal.
Aðal. Aðal. Aðal. Vopn. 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 Kvikmynd. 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 Forvitin. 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 Spenntur. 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 Geisla. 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 Ræða. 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 Sammála. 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 Stríð. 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 Grafa. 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 Aðal. Aðal. Vopn. Vopn. Kvikmynd. Kvikmynd. Forvitin. Forvitin. Spenntur. Spenntur. Geisla. Geisla. Ræða. Ræða. Sammála. Sammála. Stríð. Stríð. Grafa. Grafa. Hvenær. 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 Hala. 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 Hlíða. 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 Navi. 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 Navi.
Beta. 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 Samfélag. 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 Blessun. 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 Gera. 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 Kanski. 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 Hreyfing. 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 Hvenær. Hvenær. Hala. Hala. Hlýða. Hlýða. Navi. Navi. Beta. Beta. Samfélag. Samfélag. Blessun. Blessun. Gera. Gera. Kanski. Kanski. Hreyfing. Hreyfing. Cross. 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 Jafnvel. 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 Stykki. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Rúm. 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 Jörð. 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 Framleiða. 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 Villa. Villa. Villa.
Villa. Því. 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 Rátt. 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 Kross. Kross. Jafnvel. Jafnvel. Stykki. Stykki. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Rúm. Rúm. Jörð. Jörð. Framleiða. Framleiða. Villa. Villa. Því. Því. Rátt. Rátt. Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Meðan. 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 Fylgja. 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 Tengja. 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 Ríkur. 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 Annaðhvort. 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 Virðast. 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 Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Staðreynd. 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 Þar til. Þar til. Æfa sig. Æfa sig. Meðan. Meðan.
Fylgja. Fylgja. Tengja. Tengja. Ríkur. Ríkur. Annaðhvort. Annaðhvort. Virðast. Virðast. Grunn atriði. Grunn atriði. Staðreynd. Staðreynd. Mæta. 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 Dauður. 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 Alveg. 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 Jarðvegur. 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 Mikið. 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 Pita. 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 Endurtaka. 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 Blása. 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 Svara. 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 Tól. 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 Mæta. Mæta. Dauður. Dauður. Alveg. Alveg. Jarðvegur. Jarðvegur. Mikið. Mikið. Bíta. Bíta. Endurtaka. Endurtaka. Blása. Blása. Svara. Svara. Tól. Tól. Kvarta.
Kvarta. Kvarta. Kvarta. Nema. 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 Hæl. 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 Starf. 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 Með. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Vakandi. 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 Reynsla. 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 Kafli. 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 Hitastig. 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 Kvarta. Kvarta. Nema. Nema. Hæl. Hæl. Starf. Starf. Með. Með. Íttu á. Íttu á. Vakandi. Vakandi. Reynsla. Reynsla. Kafli. Kafli. Hitastig. Hitastig. Skin. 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 Skattur. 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 Nágranni. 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 Tilfinning. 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 Tilfinning.
Loki. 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 Tímaritið. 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 Raunverulegt. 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 Herra. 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 Venta. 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 Listi. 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 Skin. Skin. Skattur. Skattur. Nágranni. Nágranni. Tilfinning. Tilfinning. Loki. Loki. Tímaritið. Tímaritið. Raunverulegt. Raunverulegt. Herra. Herra. Venta. Venta. Listi. Listi. Helvíti. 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 Tilkynna. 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 Dælt. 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 Bilið. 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 Latur. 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 Þjást. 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 Kastala. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman.
Ruggla saman. Vasi. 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 Hæð. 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 Helvíti. Helvíti. Tilkynna. Tilkynna. Dælt. Dælt. Bilið. Bilið. Latur. Latur. Þjást. Þjást. Kastala. Kastala. Ruggla saman. Ruggla saman. Vasi. Vasi. Hæð. Hæð. Málfræði. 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 Útbreitt. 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 Engill. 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 Undir. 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 Þræll. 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 Hermaður. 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 Hvítkál. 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 Æðislegt. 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 Starfsfólk. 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 Keppni. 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 Málfræði. Málfræði. Útbreitt. Útbreitt. Engill. Engill.
Undir. Undir. Þræll. Þræll. Hermaður. Hermaður. Hvítkál. Hvítkál. Æðislegt. Æðislegt. Starfsfólk. Starfsfólk. Keppni. Keppni. Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Falleg. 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 Viðgerð. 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 Skell. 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 Laukur. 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 Uppgötva. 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 Lof. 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 Vevja. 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 Svo. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Búa til. Búa til. Falleg. Falleg. Viðgerð. Viðgerð. Skell. Skell. Laukur. Laukur. Uppgötva. Uppgötva. Lof. Lof. Vefja. Vefja. Svo. Svo. Á bak við. Á bak við. Venjulega.
Venjulega. Venjulega. Venjulega. Alvöru. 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 Andardráttur. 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 Auður. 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 Kenna. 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 Tækni. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Úlingur. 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 Skulda. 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 Ósigur. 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 Venjulega. Venjulega. Alvöru. Alvöru. Andardráttur. Andardráttur. Auður. Auður. Kenna. Kenna. Tækni. Tækni. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Úlingur. Úlingur. Skulda. Skulda. Ósigur. Ósigur. Strax. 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 Endurskoðun. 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 Mikilvægt. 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 Deila. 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 Deila.
Mysteri. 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 Hraður. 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 Saltur. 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 Stöng. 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 Fjársjóður. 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 Án. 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 Strax. Strax. Endurskoðun. Endurskoðun. Mikilvægt. Mikilvægt. Deila. Deila. Musteri. Musteri. Hraður. Hraður. Saltur. Saltur. Stöng. Stöng. Fjársjóður. Fjársjóður. Án. Án. Þrumu veður. Þrumu veður. Þrumu veður. Þrumu veður. Ósk. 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 Fjarlæga. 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 Móta. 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 Tvöfalt. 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 Nagli. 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 Fullkomin. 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 Verkefni. Verkefni. Verkefni.
Verkefni. Áhrif. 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 Ná. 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 Þrumu veður. Þrumu veður. Ósk. Ósk. Fjarlæga. Fjarlæga. Móta. Móta. Tvöfalt. Tvöfalt. Nagli. Nagli. Fullkomin. Fullkomin. Verkefni. Verkefni. Áhrif. Áhrif. Ná. Ná. Eyðimörk. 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 Giska á. Giska á. Giska á. Giska á. Fyrirgefa. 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 Setning. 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 Áhersla. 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 Koti. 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 Vísvitandi. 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 Tíma. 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 Rusl. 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 Stela. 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 Eyðimörk. Eyðimörk. Giska á. Giska á. Fyrirgefa. Fyrirgefa.
Setning. Setning. Áhersla. Áhersla. Koti. Koti. Vísvitandi. Vísvitandi. Tíma. Tíma. Rusl. Rusl. Stela. Stela. Bardaga. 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 Landamærin. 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 Hápunktur. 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 Verð. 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 Lög. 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 Umhverfi. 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 Viðskipti. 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 Sal. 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 Virkur. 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 Þjófur. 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 Bardaga. Bardaga. Landamærin. Landamærin. Hápunktur. Hápunktur. Verð. Verð. Lög. Lög. Umhverfi. Umhverfi. Viðskipti. Viðskipti. Sal. Sal. Virkur. Virkur. Þjófur. Þjófur. Slys.
Slys. Slys. Slys. Hluti. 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 Þráður. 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 Sápu. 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 Átak. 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 Kerti. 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 Skortur. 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 Merki. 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 Horn. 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 Tjá. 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 Slys. Slys. Hluti. Hluti. Þráður. Þráður. Sápu. Sápu. Átak. Átak. Kerti. Kerti. Skortur. Skortur. Merki. Merki. Horn. Horn. Tjá. Tjá.